Bore da i chi a chroeso cynnes iawn i'r Oedfa. Gobeithio bod chi i gyd yn cadw yn dda ac yn mwynhau'r tywydd gwanwynaidd bendigedig sydd o'n cwmpas ni ar hyn o bryd. Dyma eiriau Salm 133. Mor dda ac mor ddymunol yw i bobl fyw'n gytun. Y mae fel olew gwerthfawr ar y pen yn llifo i lawr dros y farf, dros farf Aron, yn llifo i lawr dros goler i wisgoedd. Y mae fel gwlith Hermon yn disgyn i lawr ar fryniau Seion, oherwydd yno y gorchmynnodd yr arglwydd i fendith, bywyd hyd byth. Mae peth newyddion da gyda ni heddi. Rydyn ni yn bwriadu ail ymgynnull yn y capeli ddydd Sul nesaf, sef y 15 o fis Ebrill. A bydd y drefen fel sydd wedi cael ei osod mas yn yr adroddiad, sef cwrdd hanner awr wedi 10 y bore yn Saron, cwrdd 2 y prynhawn yn Sowar, ac yna cwrdd hanner awr wedi 3 y prynhawn yng Ngharmel. Byddwn ni yn edrych ymlaen yn eiddgar iawn i gael eich croesawu chi i gyd yn ôl i'r Oedfaon ddydd Sul nesaf. Dyma wrando felly ar ddarlleniad o Efengyl Ioan. A'r olygfa y tro hwn yw'r oriwch ystafell ar nos Sul y Pasg, cyn i Ioan symud mlaen i'r wythnos ganlynol, i'r un lle mae'r disgyblion unwaith eto ynghyd yn yr ystafell arbennig hwnnw. Ac ar ddiwedd y darlleniad cyntaf hwn, rydyn ni'n clywed yr Efengylydd yn ei eiriau ei hun yn esbonio pwrpas ysgrifennu yr Efengyl. Yna, a hi yn hwyr y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos,
Ar drysau yn geuad lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd, rhag ofn yr Iddewon, dath yr Iesu, ac a safodd yn y canol ac a ddywedodd wrthynt, tangnefedd I chwi. Ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a ddangosodd iddynt I ddwylo a'i ystlys. Yna y disgyblion a lawynachasant pan welsant yr arglwydd. Yna y dywedodd yr Iesu wrthynt drachefn, tangnefedd I chwi. Megis y danfonodd y tad fi, yr wyfinau yn eich danfon chwi. Ac wedi iddo ddwedyd hyn, efe a anadlodd arnynt, ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Pwy bynnag y maddeuoch I pechodau, maddeuir iddynt, ar eiddo pwy bynnag a talioch, hwy a ataliwyd. Eith'r Thomas, un o'r 12, yr hwnna elwyr Didymus, nid oedd gyda hwynt pan ddath yr Iesu. Y disgyblion eraill gan hynny, a ddywedasant wrtho, ni a welsom yr arglwydd. Yntai a ddywedodd wrthynt, oni chaf weld yn I ddwylo ef ôl yr hoelion, a dodi fy mis yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn I ystlys ef, ni chreda fi. Ac wedi 8 nwyrnod drachefn, yr oedd I ddisgyblion ef I mewn, a Thomas gyda hwynt. Yna yr Iesu a ddaeth, ar drysau yn geuad, ac a safodd yn y canol, ac a ddywedodd, tangnefedd I chwi. Wedi hynny, y dywedodd e fe wrth Thomas, moes yma dy fys, a gwel fy nwylo, ac estyn dy law a dod yn fy ystlys, ac na fydd angredadyn, ond credadyn. A Thomas a atebodd ac a ddywedodd wrtho, fy arglwydd am Duw. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, am I ti fy ngweled, Thomas, y credaist. Bendigedig yw y rai, ni welsant ac agredasant. A llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yngwydd I ddisgyblion. Y rai nid ydynt ysgrifenedig yn y llyfr hwn. Eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd fel y credoch wi, mae yr Iesu yw Crist mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Dyna'r ddarlleniad o Efengyl Ioan. Rydyn ni'n troi bellach at y llythyr cyntaf sy'n dwyn enw yr apostol Ioan, gan ddechrau ei ddarllen yn adnod 28 o benod 2 o dan y pennod Plant Duw. Ac yn awr blant, arhoswch ynddo ef, mwyn I ni pan fydd ef yn ymddangos, gal hyder, a bod heb gywilydd arnom ger I fron ef ar ei ddyddodiad. Os gwyddoch ei fod ef yn gyfiawn, yna fyddylech wybod bod pob un sy'n gwneud cyfiawnder wedi ei eni ohono ef. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom yn galw yn blant Duw. A dyna ydym. Y reswm nad yw'r byd yn ein hadnabod ni, yw nad oedd yn ei adnabod ef.
gyfeillion annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Yr ydym yn gwybod, pan fydd ef yn ymddangos, y byddwn yn debyg iddo. Ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro ei hun fel y mae Crist yn bir. Y mae pob un sy'n cyflawni pechod yn gwneud anghyfraith hefyd. Anghyfraith yw pechod. Yr ydych yn gwybod bod Crist wedi ymddangos mwyn cymryd ymaith bechodau, ac ynddo ef nid oes pechod. Nid oes neb sy'n aros ynddo ef yn pechu. Nid yw'r sawl sy'n pechu wedi I weld ef, na'i adnabod ef. Blant, peidiwch a gadael I neb eich arwen ar gyfeiliorn. Y mae'r sawl sy'n gwneud cyfiawnder yn gyfiawn, fel y mae ef yn gyfiawn. A gorffwysed bendith Duw ar ddarllen a gwrando ar deall o'r gair sanctaidd hwn ar ein cyfer ni. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Diolch I ti, o Dduw, am holl harddwch y greadigaeth o'n cwmpas ni. A diolch yn bennaf oll yn bod ni yn gallu dathlu y greadigaeth newydd ynom ni yn ystod tymor y Pasg. Y bywyd newydd sydd yn pefrio ynom wrth I ni ddilyn Iesu Grist, yr atgyfodiad. Diolch I ti, o Dduw, a boed I ni wrth ddilyn Iesu. Ddangos ffrwyth y bywyd hwnnw, lle bynnag yr un ni. Byw yn ôl I gariad ef, a byw llawnder bywyd yn ôl ei fwriad ef ar ein cyfer ni. O arglwydd cyflwynwn I ti anghenion yn byd ni heddi. Bydd lle bynnag y bo trystwch a galar, bydd lle bynnag y bo poen ac angen. Ateb di weddiau pob un sydd yn galw arna ti, o Dduw. Ac ar y penwythnos arbennig hwn, rydyn ni'n cofio yn arbennig ein brenhines Elizabeth a'r holl deulu brenhinol yn ei hiraeth a'i galar hwythau, wedi colli cymar a thad a thad cu. Bydd gyda nwthau o Dduw, a phob un sydd yn galaru ac yn hiraethu wedi gorfod ffarwelio ag anwyliaid. Clyw yn gweddiau cyhoeddus ni a'n gweddiau preifat personol ni hefyd. Gwel ni wedi ymgasglu yn gorfod bod yn bell oddi wrth yn gilydd ynghyd. Gwel ni yn enwi ger dyfron ein ffrindiau sydd yn dost, y rai o Dduw sydd yn ddryslyd I meddyliau, rai sy'n mynd drwy amgylchiadau anodd. Clyw yn gweddi a gwrando I cri hwythau hefyd o Dduw. A mynd I ofyn y pethau mae I gyd yn enw Iesu yn gwaredwr atgyfodedig. Amen. Gadewch I ni felly ymuno I weddio y weddi nath Iesu ddysgu I ddisgyblion. Ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw,
Deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dyma ni felly ar drydydd Sul tymor y Pasg yn ymuno unwaith eto yn y stori fawr honno gyda'r disgyblion yn yr oriwch ystafell. Mae Iesu yn datgan nige unwaith yn unig ond ddwywaith y gân enfawr honno o'r nef ei hun, tangnefedd i chwi. Mae Iesu yn datgan drwy'r Shalom arbennig hwnnw, nid yn unig fod Duw wedi cyflawni popeth drwy weithred Crist y groes a Christ yr atgyfodiad, nid yn unig bod y gorffennwyd hwnnw glywyd ar enau Iesu yn y bennod flaenorol gair diwethaf Crist y groes, ond hefyd bod creadigaeth newydd yn dechrau o'r ystafell honno, o'r foment honno, bod y Shalom, y tangnefedd, yr heddwch mae Iesu yn cyhoeddi i'w ddisgyblion, yn dweud nid yn unig bod y cyfan oedd gynt wedi ei gyflawni, ond bod rhywbeth newydd ar ddechrau, bod creadigaeth newydd yn tarddu o'r lle hwnnw, a hynny drwy weithrediad yr ysbryd glân. Falle byddech chi wedi sylwi, os oeddech chi yn gwrando yn ofalus ar y darlleniad yna o Efengyl Ioan yn gynharach, bod Iesu wedi anadlu ar ei ddisgyblion yn yr oriwch ystafell. A mae'r cof y Cristion, cof y gŵr neu'r wraig o ffydd yn mynd nôl yn syth at yr ardd, at Genesis pennod 1, lle mae Duw yn anadlu at y gŵr cyntaf hwnnw a'r wraig gyntaf honno, ein cyn dad a'n cyn mam ninnau i gyd, yn anadl einioes i'w ffrwynau. Wel nawr mae Iesu yn anadlu drachefn, ac wedi iddo ddwedid hyn, wedi iddo ddatgan tangnefedd i chwi, fe anadlodd arnynt, ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Derbyniwch yr ysbryd. Do yn y greadigaeth mi dderbyniodd y wraig a'r gŵr gwynt, anadl einioes. Ond wrth gwrs yn y Groeg yr un yw'r gair, rwach yw gwynt, rwach yw anadl, a rwach yw ysbryd. A mae'r ysbryd bellach wedi ei eni drachefn yn y disgyblion, a fel rydyn ni am ddathlu ar y Silgwyn, mae'r ysbryd yn cael ei anadlu yn llawn yn yr eglwys ym mhob un a gred yn Iesu Grist. Fel y gwyddoch chi, rai ohonoch chi falle, fe nes i gwrs gradd yn Stellenbosch yn Africa ar eglwysyddiaeth, ecclesiology, a mi dreilies i flwyddyn yn archwilio rai o syniadau ar uchel y pwnc diwinyddol arbennig hwnnw. Mewn ffordd, ond dim angen i fi wneud, oherwydd mae'r ddiwinyddiaeth eglwysyddiaeth uchaf oll yn cael ei gyflwyno yma ym mhennod 20 o Efengyl Ioan. Megis y danfonodd y tad fi, meddai Iesu, yr wyf innau yn eich danfon
chwi. Dyna bwrpas yr eglwys. Wedi'i crisialu mewn ffordd syml tu hwnt. Danfonodd y tad Iesu i'r byd, a nawr mae'r mab yn ein hanfon ni i'r byd hefyd, a hynny wedi yn grymuso a'r ysbryd glân ei hun wedi ei anadlu arno ni. Dyma heglwysyddiaeth ar uchel. Dyma'n pwrpas ni, i fyw mewn tangnefedd, i fyw gyda shalom Duw, a hynny mwyn cyflwyno'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, y Duw y tri yn un ar un yn dri, i anghennus fyd o'n cwmpas ni. Nerthed Duw ni i wneud hynny, ac yn ei enw. Amen. Fel rwy wedi bod yn gyhoeddi ar hyd y gyfres o fyfyrdodau ac Oedfaon hyn ers Ysfawrth diwetha, os oes yna unrhyw anghenion rydych chi yn ymwybodol ohonyn nhw, cwdwch y ffôn da chi a dewch i gyswllt mwyn i ni cael ceisio bod o gymorth. Mi fydd y myfyrdodau yma yn parhau wrth gwrs pan fyddwn ni yn dychwel i'r cwrdd ddydd Sul nesaf, ond hynny wedi torri lawr rhywfaint, dim ond darlleniad am myfyrdod bydd yn cael ei gyflwyno lles y sawl nad un nhw yn medru mynychu yr Oedfa. Felly mi fydd y cwrdd yn Saron am 10:10 bore Sul nesaf, am 2:00 yn Sowar ac am 3:30 yng Ngharmel. Wnewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.